Dysgu carwch eich hunain. Dyna'r cariad mwyaf un. Dyna cyfieithiad o linell yn un o ganeuon a diweddar Whitney Houston. Ond mae yna fwy i ddweud am hynny a bod yn onest. Gyda phwy, felly, ydyn ni'n dod ymlaen. Gyda phwy, ydyn ni'n methu dod ymlaen. Ond mae Iesu'n dweud wrthon ni i garu'n gymydog fel yn ni'n hunain. Gall hynny fod yn wirioneddol anodd. Y cymydog a ni'n hunain fel ei gilydd weithiau. Yn yr Efengyl, mae Iesu'n cael ei herio gan wraig a oedd yn un o reni o'r curion, yr isaf o rai isel. Mae ddisgyblion yn dweud wrtho am ymwrthod â hi, a'i hanwybyddu. Er hynny, dydy Iesu ddim yn gwneud hynny. Mae'n cael ei gyffwrdd i'r byw gan ei chred ynddo, ac mae'n dangos cariad tuag ati. Dyma eiriau enwog yr Apostol Paul yng Ngalatiaid 3. Dim ots os ydych yn geithwas neu'n ddinesydd rhydd. Dim ots os ydych yn ddyn neu'n wraig. Rydych chi i gyd fel un teulu sy'n perthyn i'r Meseia Iesu. Ydych chi'n caru eich cymydog yng Nghrist? Byddwch yn hael gyda'r cariad hwnnw. Ddiw pob haelioni a chariad. Arllwys y gallu arna i fod yn agored mewn calon ac ysbryd. Helpa fi i edrych i tu hwnt i'r wyneb at gwirionedd sydd dan yr wyneb. Helpa fi i ffrwyno fy rhagfarnau ac i fod yn barod i ddysgu. Helpa fi i wynebu heriau fy ffydd gyda gobaith a gwroldeb o'r newydd. Helpa fi i garu fy hun ac eraill fel yr wyt ti'n fy ngharu i. Helpa fi i fod yn fwy hael ac agored tuag at pawb ddaw ar fy nhraws. Dyma fy ngweddi yn enw Iesu Grist. Amen.